¿Sabías que el cuerpo transmite información antes incluso de pronunciar palabra? Aquí se presentan 10 estrategias que han sido empleadas por grandes líderes, conquistadores y seductores a lo largo de la historia. Se trata de un conjunto de herramientas destinadas a forjar presencia, magnetismo y carácter varonil, no meros trucos superficiales. Quien las incorpore en su día a día dará un paso firme hacia la mentalidad de un hombre de alto valor, cultivando la atracción y la confianza en cada interacción. 1. El poder del primer contacto. El saludo inicial define la atmósfera de cualquier encuentro. Un caballero que aspira a proyectar poder y seguridad comprende que su apretón de manos es mucho más que un gesto protocolario. Palma orientada hacia abajo. Emite autoridad natural y control. Dedo índice extendido. Otorga un agarre amplio y firme, impidiendo que la contraparte logre un dominio total de la mano. Al llegar con la palma ligeramente inclinada hacia abajo, se establece la impresión de liderazgo. Este primer contacto es, en esencia, la declaración de que se está presente y seguro de sí mismo. 2. La mirada que cautiva. El contacto visual auténtico y ese sutil destello de cejas, conocido como el eyebrow flash, generan una conexión casi inmediata. Es un movimiento que dura fracciones de segundo, pero aporta una poderosa señal de interés y reconocimiento. Los maestros de la seducción a lo largo del tiempo han sabido implementarlo con precisión. El microlift de cejas indica: te he visto, me interesas. Consigue que la otra persona se sienta validada desde el principio. Si bien parece mínimo, su efecto va más allá de lo aparente. El hombre de valor que domina este recurso exhibe un nivel de confianza silenciosa y magnetismo personal. 3. La sonrisa Duchenne. Tu arma secreta. La sonrisa genuina, que involucra los ojos, libera endorfinas en quien la observa y crea un lazo de empatía inmediata. Distintos seductores históricos, como Casanova, conocían el poder de esta expresión: elevar levemente los pómulos, para que se formen leves pliegues alrededor de los ojos. Reflejar un gesto verdadero que comunica cercanía y agrado. No se trata solo de mostrar dientes, sino de imprimir sinceridad. Un hombre que aspira a cultivar un carácter encantador comprende el valor de proyectar autenticidad mediante cada mueca facial. 4. La postura del conquistador. Visualizar a un león recorriendo su territorio ayuda a comprender cómo caminar con seguridad. Cabeza erguida, mirada hacia adelante, pasos decididos. Imagina una línea recta que desciende desde la coronilla hasta los pies. Mantén esa línea sin quiebres, mostrando aplomo y firmeza. Este hábito refuerza la impresión de dominio personal. No es vanidad ni arrogancia, es la postura natural de quien sabe lo que vale y avanza con determinación, proyectando fortaleza masculina. 5. El lenguaje silencioso de las manos. Las manos siempre cuentan una historia. En la filosofía de la seducción y el liderazgo, se recomienda no ocultar los pulgares. Mantenerlos visibles comunica seguridad y transparencia. Utilizar las manos al hablar denota soltura e interés en la conversación. Grandes oradores y estrategas, desde la antigüedad hasta la actualidad, han empleado gestos armónicos para subrayar sus palabras. Imagina a un director guiando su sinfonía. Cada movimiento fluye de manera natural, sin rigidez. 6. El perfil del seductor. El lado izquierdo del rostro, controlado por el hemisferio derecho del cerebro, sede de las emociones, tiende a mostrar rasgos más expresivos y atractivos. Personajes legendarios de la seducción como Don Juan o íconos de la pantalla como James Dean dominaban el arte de exhibir su ángulo más cautivador.
Colocar el cuerpo en ligera diagonal durante una conversación. Permitir que la oreja izquierda quede algo más expuesta, como si se escuchara con plena atención. Este sutil detalle no solo realza la apariencia, también insinúa un interés genuino por las palabras del otro. 7. El arte de ocupar tu espacio. Un hombre de alto valor no pide permiso para existir. Su lenguaje corporal, tanto al sentarse como al pararse, refleja determinación. Pies separados a la distancia de los hombros, dando la impresión de solidez. Espalda recta, hombros relajados, sin encoger el torso. Esto no implica agredir el entorno, sino manifestar que se tiene derecho a ocupar el lugar que se habita, tal y como un árbol firme enraiza con convicción en el terreno. 8. El caminar del líder. La forma de desplazarse habla de la intención. Muchos se apresuran con pasos cortos y nerviosos, mientras un verdadero líder mantiene un paso medido y sereno. Pasos amplios y deliberados. Balanceo ligero de los hombros, proyectando calma y seguridad. La cabeza se mantiene arriba, tal como se mencionó antes. Este modo de caminar demuestra control. Si hay que llegar a un sitio, se llega con la actitud de quien sabe cuál es su propósito, nunca con un aire frenético ni dubitativo. 9. La proximidad estratégica. Ya sea en un encuentro social, profesional o romántico, la posición relativa al otro genera sensaciones de confort o incomodidad. Sentarse o pararse al costado, en vez de hacerlo directamente al frente, crea complicidad y cercanía sin imponer. Deja espacio para que la otra persona se sienta en libertad de acercarse. Reduce la tensión de sostener miradas fijas cuando el ambiente todavía no es lo suficientemente íntimo. Los grandes estrategas de la historia han empleado esta técnica en negociaciones y cortejos, permitiendo que la interacción fluya con naturalidad y despertando una atracción gradual. 10. El poder de la pausa. El habla no se trata solo de lanzar palabras, necesita espacios para que cada frase surja con fuerza. Aquellos que practican la seducción y el liderazgo entienden la importancia de detenerse y respirar en el momento preciso. Hacer pequeñas pausas proyecta dominio y evita balbucear. Otorga tiempo para asimilar lo dicho y genera expectativa en el interlocutor. Es un arte que incrementa la atención de quien escucha, al igual que en una partitura musical donde los silencios son tan valiosos como las notas. Con estas pausas se revela serenidad y autoconfianza. Estos principios no buscan fingir una personalidad ajena, sino despertar la versión más segura y seductora de quien decide practicarlos. Son métodos validados por generaciones de hombres que han sabido labrar su influencia y fascinación a través de detalles precisos. Recordar que el carácter se refleja en la forma de pararse, sonreír, mirar y saludar, es fundamental para quien aspira a forjar un alto valor personal. El lenguaje corporal es un espejo que proyecta la esencia interna. Al cultivarlo, se refuerza la mente, se afianza el espíritu y se eleva la presencia en cualquier situación. Si este contenido ayuda a comprender mejor el arte de la comunicación no verbal y la seducción masculina, no está de más compartirlo con otros hombres que busquen elevar su carisma y presencia. Quien desee continuar en este camino de crecimiento, puede dejar un like, suscribirse y adentrarse en nuevas formas de trabajar el carácter y la seguridad. Cada paso dado en el perfeccionamiento de estos aspectos conduce a una vida más plena y magnética.